Manera ta konosí, nan a kaba di titulá kampion na Bahamas, hungando den e Babe Ruth World Series i mester bolbe bai hunga na Branson, Missouri. Práktikamente nan a yega djaranson i mester bolbe sali di biahe pa dia 1 awoki di ougùstùs. Dor ku mayornan mes mester a cover e biahe di Branson, Missouri, ta bira kasi imposibel pa bolbe cover awoki tur kos awoki pa bolbe yega na Missouri. Ke men mayornan mes mester a cover e biahe di Bahamas i awoki mester bolbe sali dia 1 atrobe, anto ta bira kasi imposibel. Ke men ta p'esei nos kier a wak si por a yega na kualkier tipo di donashon, fondonan ku kier yuda ku kon nan pa e muchanan por logra nan soño di bai biaha i yega Branson, Missouri. Ya, karta nan a wòrdu mandá pa ministernan konserní, pero komo ku asina korto tempu nos no por sinta wara awoki man krusá pa e ayudonan yega. Ke men nos kier manda un ke men pidi un ayudo na Aruba kompleto pa ban yuda nos muchanan awoki dor di kualkier tipo di donashon. Ke men e kuentanan di banko lo wòrdu getag den e interview aki ku kon nan, anto pa asina nos por yuda muchanan pa yega Branson, Missouri. Práktikamente nan tin ku biaha pa dia 1 kaba, ke men pa djaluna mas tardá ticketnan mester wòrdu kumprá pa muchanan por yega. Ya, ki dia ta dia 1, ke men djaluna pa dia 1 nan por biaha. Tambe nos lo bai para na rotonde di Santa Cruz einan ku nan lo bai collect awe, ke men boso pasa banda nan wak e muchanan pará, muchanan ku nan uniforme di beisbòl, pa boso sa ku ta esei nan ta hasiendo einan pa nan por logra yega nan soño i metanan pa bai representá Aruba di bai representá eigenlijk Caribe, pasobra ganando e Babe Ruth World Series nan a gana e chance dignamente pa representá Caribe bou di Team Aruba. Ke men esei ta loke ta pasando. E ta trata di kategoria di U12. E team tin 13 hungadó, 3 pa 4 coach, ku nan tur mester bai riba mesun vuelo i yega huntu Branson, Missouri. Si ta 25 florin, bo ke pasa duna na rotonde, e ta welcome. Si ta 100 florin bo ke transfer riba e kuenta, tambe ta welcome, ke men tur kos ta yuda awoki.